Olokolo mabbarakka, hampir setiap kita melakukan sesuatu, kita membutuhkan bembe. Syukurakki bembe. Akekaki bembe. Menreki bola baru, maggere bembe. Lulusu anatta polisi, pegawai negeri, syukuraki bembe. Ya. Hampir setiap hari iyaro bembe igere, ipotong. Tetapi nasaba olokolo mabbarakka, de nacappu, Bapak Ibu sekalian. Berbeda dengan asue, de nengka to mengkalinga makkeda maggere asuki, tapi nakarena de nabbarakka, de naguna, Bapak Ibu sekalian. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal fajri wa layalin ashr. Wa fi akhir surah, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Sadaqallahul azim wa sadaqa Rasulullah Nabiyul Karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, sining tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, jamaah subuh yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebbi riyoloi ifatarakka asyukkurukeng tenrigangkata mappoji ri sesena Puang Allahu Ta'ala Puang sewwae. Nasaba pammase marajana kuetopa appainringenna lao ri pada idi maneng. Nassabari natopada engka hadere ri lalenna iyae masigi mabbarakka'tae. Degaga laiyakkatai sangadinna riona nennia pammase simatana Puang Allahu Ta'ala. Rigau engkata pura pasilennerengngi sempajang subutta nasibawai berejama. Mammagi-magi koromai Puang Allahu Ta'ala natarima lempu'i pakkasiwiatta denre. Nassabari narilolongeng decenna lino amaupakengnge matti ri akhira, insya Allah. Salawa sukku enrengnge selleng maruddani ipangolo ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Toritapi torifilena Puang Allahu Ta'ala, iya engkae mancaji akkacuereng sukku, nawedding ilolongeng atuo-tuongeng salama'i ri lino, lebbi-lebbipa atuo-tuongeng salama'i matu ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, jamaah subuh yang dimuliakan Allah. Makkedai adanna Ara'e, "Al-waqtu kas-saif, fa illam taqta' qata'aka." Waktu itu bagaikan tebasan pedang. Narekko tania idi wettai, alena paleto. Bettuanganna, begitu berharganya yang namanya waktu. Begitu bernilainya yang namanya waktu. Sampai-sampai iyaro Puang Allahu Ta'ala hampir setiap melo mabbicara waktu, pasti napammulai nasibawai kalimah sumpah. Wallaili, demi malam. Wannahari, demi siang. Wadduha, demi waktu duha. Wal fajri, demi waktu subuh. Allah bersumpah atas nama waktu. Makkedai gurutta, narekko engka aga-aga napammulai Puang Allahu Ta'ala nasibawai kalimah sumpah, berarti iyaro nakkelorengngi Puang Allahu Ta'ala barakkuammengngi maladdekki matike, maladde iyala sara, maladde ipiara madeceng. Termasuk dalam hal waktu ini, nelorengngi Puang Allahu Ta'ala iliseri nasibawai madeceng itellai ro waktu. Naelorengngi barakkuammengngi imanfaatkan nasibawai madeceng itellai waktu. Nasaba salah satu ciri orang yang sukses, orang yang berhasil adalah orang yang mampu menata waktunya dengan baik, orang yang mampu mengelola waktunya dengan baik, orang yang mampu memanfaatkan, menggunakan waktunya dengan baik. Itulah orang yang ciri-ciri orang sukses. Berbeda dengan orang yang tidak memanfaatkan waktunya dengan baik, tentu dia akan meraih yang namanya penyesalan. Pasti nasessa alena. Sehingga orang tua mengatakan, makkedai tomatoae, na iya itellae sessekale momaniha isapi tedong mattanru ulaweng, temmagguna tona. Begitu bernilainya yang namanya waktu, Bapak Ibu. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taruhlah yang kita cerita atau kita bicarakan waktu saat sekarang ini, wal fajri, demi waktu subuh. Allah bersumpah dengan waktu subuh ini, Bapak Ibu sekalian. Narekko melo iwita sibalikna, makkeda agaro nataro Puang Allahu Ta'ala di waktu subuh ini, sampai Allah bersumpah demi waktu subuh. Secara khusus Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam di waktu subuh itu engka parilodongenna. Ya. Dan parilodongenna iyawe khusus untuk umatnya, Bapak Ibu sekalian. Allahumma barik li ummati fi bukuriha. E Puang, tawerengngi barakka ummakku ri lalenna wettu subue. Nasaba iyaro wettu subue okko mettoiro napaturu Puang Allahu Ta'ala barakka'na. Okko mettoiro napaturu Puang Allahu Ta'ala barakka'na. Sampai Nabitta sallallahu alaihi wasallam berdoa khusus umatnya, barakkuammengngi iwerengngi barakka, Bapak Ibu sekalian. Maka doa ini juga patut kita amalkan setelah selesai sholat subuh. Allahumma barik li fi bukuriha. Ya. E Puang, tawerengnga barakka ri lalenna wettu subuh e. Magi nababarakka, Bapak Ibu sekalian? Nasaba pappinyameng battoa pole ri sininna assele resota, pole ri sininna assele usahata, degaga cau'i sangadinna barakka, Bapak Ibu sekalian. Puraki makkareso, puraki majjama iro yakkattaiwe, iyanaritu barakka. Imunripi assele'na, megana cedde'na, tapi iya yakkattai, iyanaritu barakka'na. Makanya makkeda anre gurutta, Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, "E anak, baja nasangadi, narekko meloko sappai itellae waramparang, iye musappa aja namegana, tapi iye musappae barakka'na. Narekko meloko lellungngi paddissengengngi, iye musappa aja namegana paddissengeng, tetapi barakka'na. Narekko mulellungngi pangka matanrewe, iye musappa barakka'na." Nasaba degaga gunana maega narekko de nabbarakka. Makkeda gurutta, mohon maaf, akkitaki lao ri duae olokolo. Ya. Siddi olokolo mabbarakka, siddi olokolo de nabbarakka. Bembe'e sibawa asue. Iyatu asue narekko maimmanai, jarang nacedde. Minimal tiga, empat, jarang siddi anakna. Iyatosi bembe'e, yako memmanai jarang tosi namaega. Iya. Siddi, dua, jarang tellu. Akan tetapi, Bapak Ibu sekalian, nasaba iyaro asue olokolo de nabbarakka, maega bawang, ya, maega. Tapi makura gunana. Berbanding dengan bembe'e. Iya. Narekko ijajiangngi cedde'mi, tetapi nakarena olokolo mabbarakka, hampir setiap kita melakukan sesuatu, kita membutuhkan bembe. Syukuraki bembe. Akekaki bembe. Menreki bola baru, maggere bembe. Lulusu anatta polisi, pegawai negeri, syukuraki bembe. Hampir setiap hari iyaro bembe igere, ipotong. Tetapi nasaba olokolo mabbarakka, de nacappu, Bapak Ibu sekalian. Berbeda dengan asue, de nengka to mengkalinga makkeda maggere asuki, tapi nakarena de nabbarakka, de naguna, Bapak Ibu sekalian. Sampai makkeda gurutta pahikmai, Narekko iya dua aga-aga lennye'ni, ya, de'ni gaga ri lino, maka iyatu tanra-tanra makkada macawe'ni kajajianna akamakeng lino. Iya. Narekko iya duae aga-aga mappammulani lennye', mappammulani de' gaga, maka itu salah satu tanda-tanda meloni terjadi yang namanya kiamat. Agi ero? Pertama, narekko lennye'ni bembe'e. Yang kedua, narekko de'na nanre tauwe werre' yarega ase. Nasaba iya duae aga-agae, aga-aga mabbarakka, nabutuhkan tauwe, namanfaatkan tauwe. Tetapi begitu pun setiap harinya, ya, to manre werre', to maggere bembe, tapi de' nacappu iya gagae, nasaba aga-aga mabbarakka, Bapak Ibu sekalian. Ya. Maka iyanaro nillau Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada umatnya di waktu subuh ini, barakkuammengngi iwerengngi barakka ri lalenna atuo-tuongeng linona umatna, Bapak Ibu sekalian. Nasaba salah satu pengertian yang namanya barakah yaitu ziyadatul khair, bertambahnya yang namanya kebaikan, tattambana deceng. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu kemudian selanjutnya, Bapak Ibu sekalian, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla subhi fahuwa fi zimmatillah." Nigi-nigi tau pasilennerengngi sempajang subue dengan berjamaah, fahuwa fi zimmatillah, maka dia akan mendapatkan penjagaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Lolongi pajjaga, Allah yang akan langsung menjaga orang tersebut. Narekko engkai pasilennerengngi sempajang subunna, nasibawai berejama, Bapak Ibu sekalian. Yako meloki salaiwi bolata, na degaga tau jagaiwi, tadda seressa seddi pappeneddingnge. Ya. Makare-kare seddi pappeneddingnge. Ya. Detto gaga marigage bolaewe, agagaiwe narekko isalaiwi, pa degaga tau jagaiwi. Ya. Tapi narekko engka CCTV-ta, ya, ataukah engka bali bola ipaddennuangi suro jagaiwi, tentu salewangeng pappeneddingnge, Bapak Ibu sekalian. Ini manusia ataukah alat yang menjaga, salewangeng pappeneddingnge, aman perasaangnge. Bagaimana kalau Allah yang langsung menjaga diri dan harta orang yang melakukan sholat subuh dengan berjamaah? Nah, Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, Bapak Ibu sekalian, di ujung surah Wal Fajr, ya, yang berbicara tentang waktu subuh itu, makkedai Puang Allahu Ta'ala, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa-jiwa yang tenang, wahai jiwa-jiwa yang aman." Nasaba iyaro Puang Allahu Ta'ala nawereng mettoi ketenangan, nawereng mettoi keamanan, nawereng mettoi kenyamanan bagi orang yang menjaga salat subuhnya dengan berjamaah, Bapak Ibu sekalian. Bahkan di lain hadis, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man shallal burdain," nigi-nigi tau jagaiwi duae sempajanna, dakhalal jannah, maka iyatu tauwe muttamai ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Manakah yang termasuk salat burdain itu? Makkedai penjelasanna gurutta, salat asar dengan salat subuh, Bapak Ibu sekalian. Magi nitella sempajang burdain? Makkedai penjelasanna gurutta, nasaba iyaro duae wetturo marejji ladde napigau tauwe, marejji ladde nalaksanakan tauwe, iyanaritu sempajang assara'e sibawa sempajang subue. Nasaba iya duae waktu, waktu istirahat. Iya. Waktu untuk merefresh, Nasaba puraki makkareso, puraki majjama, akhirnya narekko arewengngi, ya, atau katangassoi, tu istirahat cinampa. Ya. Antara duhur dengan asar. Nah, biasa kebablasan tauwe, Bapak Ibu sekalian. Ya. Nasaba matekko ladde'ni gangkanna, narekko narapini wettu assara, biasa napoleki, ya, perasaan makuttu, sehingga berat untuk dilaksanakan sholat asar. Demikian pula dengan yang namanya sholat subuh, Bapak Ibu sekalian. Ya. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Iyaro jancinna Puang Allahu Ta'ala bagi orang yang menjaga waktu subuhnya wal fajr ini dengan mengisinya dengan baik, termasuk engka ilaksanakangngi sempajang subuhna, maka ijanciwi ri Puang Allahu Ta'ala diberikan ketenangan, diberikan kebahagiaan, diberikan keamanan. Fadkhuli fi ibadi, bahkan diakui oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai hambanya yang terbaik. Wadkhuli jannati, bahkan dipersilahkan memasuki surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu luar biasanya waktu subuh, Bapak Ibu sekalian. Luar biasa waktu subuh. Sampai tu engka keterangan makkeda, andaikan siddie tau nissengngi deceng engkae ri lalenna sempajang subue, yarega ri lalenna waktu subue, maka dia akan mendatangi sholat subuh itu meskipun dia dalam keadaan merangkak. Ya. Dia akan menghadiri sholat berjamaah subuh itu, momeniha engkai makkalolo. Ya. Begitu berharganya. Sampai engka siddi sahabat, kan merepa engkaling, engka siddi sahabat makkutana, "Eh, surona Puang Allahu Ta'ala, weddikka garo kasi iya de kulo mabbere jama?" Ya. De kulo masigi e. Nasaba keadaanku to mappakkua. Butai. Ya. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Hal sami'tumun nida?" Mengkalingaga saddanna pabbangnge? Makkedai ero sahabat e, "Manessa ladde surona Puang Allahu Ta'ala. Namabbali bolaka masigi e." Makkedai Nabitta, "Yako mappakko itu, datanglah sholat berjamaah ke masjid." Nasaba tau buta, akhirnya malai tulu nasioi ko pintunna masigi e, sibawa pintunna bolana. Iyanaro nala sebagai panuntung lokko masigi e. Begitu dia menghargai waktu, begitu dia menghargai yang namanya sholat subuh berjamaah. Sholat berjamaah. Bahkan di riwayat yang lain, salah seorang sahabat Ibnu Abbas, engka nengka wettu naterlambat lao ri masigi e, mabbere jama. Iya. Sampai pura mani nabuat takabbere'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, purani mattakabbere, takbiratul ihram. Iya. Natama, terlambat, cedde'mi terlambatna. Iya. De' nassamang takbiratul ihramna sibawa Nabitta. Iya. Sampai purai mabbere selleng, purai selesai massempajang, de' nazikkiri, de' nillo doang, langsung makkedde Ibnu Abbas, salaiwi masigie. Iya. Iro Nabitta sallallahu alaihi wasallam herang. Kenapa barusan Ibnu Abbas begini? Iya. De' nametta, engkani lisu pemeng muttama masigie. Yuttanaiko Nabitta, "Apa gerangan, wahai anak Abbas? Pura massempajang, pura mu mabbere selleng, de' muazzikkiri, de' millau doang, apa madde?" Makkeda, "E surona Puang Allahu Ta'ala, maladde senna ka usessa aleku, maladde senna ka manenneng." Iya. Gangkanna loka denre pasae di pasar budak. Ya. Sebab riolo engka pasa budak, pasa ata. Mellika budak, lalu kemudian saya bebaskan itu. Makkeda Nabitta, "Untuk apa?" Makkeda untuk suluriwi nasaba manennengnga, menyesalka, nasaba de wakkasama sibawa surona Puang Allahu Ta'ala buangngi takbiratul ihram. De nassebbo, Bapak Ibu sekalian, de nassebbo. Cuma dia terlambat, de nadapi takbiratul ihram. Sehingga manenneng. Inaro loka merdekakan budak untuk tutupiwi takbiratul ihram engke usalai de wakkasama sibawa idi. Iya. Nasuluriga iyaro appalanna ro? Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, depa napada-pada appalanna takbiratul ihrammi sibawa memerdekakan satu budak. Upaggenna i dua e surona Puang Allahu Ta'ala natutupiga? Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, depa. Bahkan namo muassumbangeng sininna waramparang engkae mubolai, engkae muparakai saat ini, de'topa nasipada-pada deceng enrengnge appalanna takbiratul ihram engkae musalairo. Begitu luar biasanya, Bapak Ibu. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan riolo, iyaro tomatoae riolo, napodangngi anak appona makkeda, "Nak, aja muterlambat moto." Ya, aja muterlambat moto. Eleko moto. Ya. Apa kapang terlambatko moto, nakkeddakko matu manu'e malai dalle'mu. Ya. Aga bettuangenna, Bapak Ibu sekalian? Ternyata dikaji, okko mettoro waktu subuh sampai waktu syuruk, Puang Allahu Ta'ala naparentai malaika'na untuk sebarkangi pappedalle'na. Ya. Lao ri atanna untuk menyebarkan rezekinya. Ya. Nah, Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah. Ya. Jadi tau engkae jagaiwi waktu subunna, sempajang subunna, ilomoiyang pappedalle'na pole ri sesena Puang Allahu Ta'ala. Ya. Nasaba okkoro wettu ero, Puang Allahu Ta'ala menyebarkan rezekinya, Bapak Ibu sekalian. Ya. Iyatona denre maknana salah satu doanya, "Allahumma barik li ummati fi bukuriha." E Puang, tawerengngi barakka ummakku ri lalenna waktu subuh. Salah satunya adalah barakah yang namanya rezeki, Bapak Ibu sekalian. Makkeda gurutta, nigi-nigi tau bukkai keseharianna iro ri ele-kelena nasibawai sempajang subuh, maka pa insya Allah ijaming ri sesena Puang Allahu Ta'ala keberhasilanna jama-jamanna itu 100%. Hari itu dijamin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kesuksesannya, Bapak Ibu sekalian. Bahkan dalam riwayat yang lain, makkeda iyaro ri wettu subuh iyaro, ri wettunna melo mubba matanna essoe, engka dua malaika nautusu Puang Allahu Ta'ala maddioriwi matanna essoe. Lalu kemudian malaikat itu berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. E Puang, tapalomoiyangngi pappedalle'ta. Tapegaiwi pappedalle'ta lao ri atatta, engkae makkibbu deceng ri lalenna iyewe wettue, waktu subuh. Malaikat ini berdoa, "E Puang, talomoiyangngi pappedalle'ta, tapegaiwi pappedalle'ta, tawerengngi kesuksesan bagi orang yang mengisi waktu subuh ini dengan amalan yang baik." Massempajang subuh, massidekka, mazzikri, mabbaca Al-Quran, dan lain sebagainya. Itu akan dijamin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, kemudahan datangnya rezekinya, Bapak Ibu sekalian. Bahkan Puang Allahu Ta'ala narampe makkeda, "Inna Qur'anal fajri kana masyhuda." Majeppunna sempajang subuhe itu disaksikan oleh banyak malaikat. Ya. Nasabbiwi mega lanre malaikat. Itu waktu subuh. Ya. "Inna Qur'anal fajri kana masyhuda." Sesungguhnya salat subuh itu disaksikan oleh banyak malaikat. Coba gare perhatikan iwe ayat iwe. Inna Qur'anal fajri. Iro Puang Allahu Ta'ala nabahasakangngi sempajang subuh dengan bahasa Al-Quran. Ya, de' nakkeda inna sholatal fajri. Tapi makkeda Puang Allahu Ta'ala inna Qur'anal fajri. Ya. Magi Puang Allahu Ta'ala napuada makkeda inna Qur'anal fajri padahal waktu sempajang subuh napau. Makkedai penjelasanna gurutta, nelorengngi ipasisala, ipasilesang sholat-sholat yang lain dengan sholat subuh. Ya. Nasaba ternyata Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam paling panjang membaca Al-Quran di dalam sholat itu pada saat sholat subuh. Ya. Malampe panguppuna dibanding dengan sholat-sholat yang lain itu pada waktu subuh. Setidaknya 60-na sampai 100 ayat nabaca Nabitta sallallahu alaihi wasallam ketika sholat subuh. Iya. Berbanding dengan sholat-sholat yang lain, sholat duhur, sholat asar, sholat maghrib, sholat isya, biasanya kan massempajaki surah-surah pendek. Ya. Paling panjang Wadduha. Ya. Tapi ketika sholat subuh, Bapak Ibu sekalian, itu dianjurkan berakkuammengngi ipalampiri pangupputa. Ya, ipegewi bacai ayat-ayat Al-Quran. Nasaba, "Inna Qur'anal fajri kana masyhuda." Itu isyarat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka da iro nasimbolkan waktu subuh e Puang Allahu Ta'ala, nasibawai Al-Quran, Bapak Ibu sekalian. Dan ketika itu banyak sekali malaikat yang menyaksikan sholat subuh kita, Bapak Ibu sekalian. Magi namega malaikat sabbiwi sempajang subuh e, di riwayat yang lain makkeda, nasaba okko mettoi waktu subuh ero siruntuk kelompok dua besar malaikat. Ya. Siruntuk i kelompok penjaga malam dan penjaga siang. Okke waktu subuh e. Wettunna nalettu ri yolona Puang Allahu Ta'ala malaika ero, mallaporo, makkutanai Puang Allahu Ta'ala, "Kaifa taraktumul ibadah? Kaifa taraktumul abdi?" Ya. Aga napigau atakku ri wettunna musalai? Ya. Apa yang mereka lakukan ketika engkau tinggalkan dunia? Ya. Makkedai jawabanna malaika'e, kisalaiwi atatta iro wettue dalam keadaan melakukan sholat subuh. Ya. Isalaiwi atatta iro wettuero engkai pasilennerengngi sempajang subuh. Bahkan wedding jaji ri pallawangetta atau ke ri seseta, ada malaikat yang kita temani sholat berjamaah, Bapak sekalian. Cuma kita tidak tahu. Atau kadena rita, Bapak sekalian. Karena kenapa? Memang malaikat menyaksikan. Ya. Sempajang. Bukan berarti bahwa iro sempajang-sempajang lagi de' nasaksi sang malaikat, tetapi lebih besar, lebih banyak ketika waktu subuh, Bapak Ibu sekalian. Makanya itu doa ketika sholat subuh atau keamalan yang kita lakukan pada saat waktu subuh itu luar biasa pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan di keterangan yang lain, Bapak Ibu sekalian, makanya nigi tau massempajang subuh, lalu kemudian setelah sholat subuh itu, de' nasalaiwi onroanna. Ya. Tetapi dia diam berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bermunajah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan membaca Al-Quran, mengisi waktunya setelah sholat subuh, lalu kemudian narapi waktu syuruk, lalu kemudian berdiri sholat dua rakaat, sholat isyraq, maka ipassadiangngi ri Puang Allahu Ta'ala appalang umrah haji tamma yang sempurna. Bahkan napakkoling Nabitta wekka tellu, sempurna, sempurna. Haji sempurna, haji sukku nalolongeng. Tau engkai laksanakangngi sempajang subuh secara berjamaah, lalu kemudian diam berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, diam bermunajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai waktu suruh, lalu kemudian melaksanakan salat sunnah dua rakaat, mendapatkan pahala haji dan umrah yang sempurna, Bapak Ibu sekalian. Begitu luar biasanya waktu subuh. Maka pantaslah yako denre Ara'e makkedai, "Al-waktu kas-saif." Ya. Waktu itu bagaikan tebasan pedang. Narekko tania idi letoi, maka idi napolo. Ya. Bettuanganna, narekko kita tidak memanfaatkan dengan baik waktu kita ini, termasuk waktu subuh itu, maka kita termasuk orang-orang yang merugi. Nasaba mega ladde deceng, mega ladde pahala napassadiangki Puang Allahu Ta'ala pada waktu subuh. Ini baru waktu subuh. Ya. Bahkan sebelum waktu subuh itu, Bapak Ibu sekalian, narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Raka'atani qablal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakang sempajang sunnah riolona sempajang subuh, maserro lebbi daripada lino lolong lise. Apa kemuliaan dunia itu? Engka makkeda waramparang, engka makkeda pangka matanre, engka makkeda dui maega dan lain sebagainya. Tapi ternyata dua rakaat sebelum subuh maserro lebbi mopi daripada harta, kedudukan, pangkat yang tinggi dan lain sebagainya. Narekko engkaki manfaatkanni waktu subuhta. Bahkan dua rakaat sebelum subuh itu tapake appalang maraja ri sesena Puang Allahu Ta'ala. De'pa tu massempajang subuh. De'pa niliseri waktu-waktu laingnge, Bapak Ibu sekalian. Makanya, makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Wal asri," demi masa, demi waktu. "Innal insana lafi khusr." Majeppunna iyaro rupa tauwe engka ri lalenna arugingengnge. Illa, kecuali, amanu, orang yang beriman, wa amilus solihat, naliseri wettunna nasibawai teppe enrengnge amala soleh, maka pa insya Allah orang-orang yang seperti inilah, ya, yang akan bergembira baik di dunia, lebih-lebih pamatu ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Inilah barangkali Bapak Ibu sekalian sempat sampaikan, magi-magi mabbarakka lao ri pada idi maneng, kita mengisi waktu kita dengan baik. Ad-dunya mazra'atul akhirah, ye lino onroang addare-darekeng, onroang attaneng-tanengeng, iliseri wettutta nasibawai madeceng, assele'na melo iduppa matu ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala yang akan menentukan kesuksesan kita yang sejati, salama ri lino, lebih-lebih pasalama matu ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. In khairan fa khairan, wa in syarran fa syarran. Narekko deceng itaneng, maka assele'na deceng totu iduppa. Narekko ja itaneng, maka assele'na pun majato iduppa. De'na mungkin tanekki barelle na ase iduppa. Demikian pula sebaliknya, de'na mungkin tanekki ase na barelle iduppa. Agi-agi itaneng, agi-agi ipogau, iya totu iduppa matu ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Makanya makkeda to matoae, pigau'i madecengnge, puadai madecengnge, maka deceng tu polena. Minallahil musta'an wal tiklan, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.